Khana bin niatid du'a wal qabul bi jahi sayyid rasul wa ila hadrati sayyidi al-habib Umar Muhammad bin Salim Hafid wa khususan ila hadrati Abu Yahya Masjid ahlan wa ila hinal kiram Gus Malik Salam Agus Muhibbur Ridha wa ila ustadina al-kiram Ustaz Ahmad Ridwan Hashim wa Ustaz Ali Mukhtar wa ila jami' walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhabil huquq alaina wa ila hadrati Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara, para jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah pada kesempatan pagi hari ini kita semuanya masih diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendekatkan diri kita kepadanya, menjalankan sholat fardu subuh secara berjamaah, kemudian kita lanjutkan dengan iktikaf sejenak menanti datangnya waktu duha dengan menambah wawasan keagamaan kita masing-masing. Mungkin segala ikhtiar yang kita lakukan sampai pada saat ini dicatat oleh Allah sebagai amalan sholihan makbula, amal baik yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah rahimakumullah, pada kesempatan pagi hari ini bahasan kita dari hal yang berhubungan dengan sholat atau perkara yang berhubungan dengan apa yang dibiasakan, apa yang dicontohkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW dari sunnah-sunnah beliau. Kita semuanya selaku umat yang beriman kepada Allah dan Rasul-Nya dituntun untuk selalu menambah pundi-pundi sangu kita dalam menjalani kehidupan ini. Karena selain itu merupakan perintah dari Allah, merupakan contoh dari Rasulullah, juga karena Allah memberikan banyak fadilah keutamaan kepada kita semuanya, khususnya sebagai umatnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Gusti Allah niki moho loman, dan lomane kepada kita niki luwih-luwih ya, dibandingkan kepada umat-umat nabi-nabi terdahulu. Ya, termasuk dikatakan dalam satu hadis Kanjeng Nabi Muhammad SAW pernah dawuh, man hamma bihasanatin falam ya'malha katabahallahu hasanatan kamilatan. Barang siapa yang berangan-angan, barang siapa yang berniat, barang siapa yang punya pikiran untuk melakukan satu kebaikan, tetapi falam ya'malha, dia tidak melakukannya, ya, dengan alasan atau tidak, ada perkara yang mencegah atau tidak, angen-angen nggak ada niat saya, terus mboten dilakoni. Kata Rasulullah, katabahallahu hasanatan kamilatan, maka Allah mencatatnya satu kebaikan kamilatan yang sempurna. Niat saya, nggak ada pikiran saya, angen-angen untuk melakukan kebaikan satu, tapi tidak dilakukan, niku ganjarannya setunggal, sempurna. Wa man hamma wa in hamma fa'amilaha. Lah kalau orang itu punya pikiran, punya niatan, terus melakukannya, maka katabahallahu, Allah akan mencatatnya bi asri amsalihah, 10 kali lipat, ila sab'i mi'ati dhi'fin, sampai 700 kali lipat, ila at'afin katsirah, sampai berkali-kali lipat lebih daripada 700. Lomane newemen, Pak. Mek angen-angen tok niku ganjarane setunggal. Nggih, angen-angen tok. Padahal angen-angen niki lak nggih, angen-angen perkara sing napa? Wenteng.
Nggih. Mboten kudu daftar dhisik, mboten kudu angen-angen tok. Nggih. Dan salah satu kitab diterangaken ten bab ten kitabun niat niku wonten kitabun niat ten bab-bab awal ten muqaddimah. Ketika musim paceklik ya, ada seorang hamba yang melewati satu gundukan kerikil romal. Terus angen-angen seumpamane kerikil iki dadi panganan wekku, maka akan aku sedekahkan kepada orang-orang yang kelaparan di desaku. Nih, pas musim paceklik. Maka Allah mewahyukan kepada nabi di zaman itu, nabinya hamba tersebut ya, untuk menyampaikan kepada tiang niku wau. Diperintah sampai nonang kawulaku, ciri-cirine ngene para nono, qad qabilallahu shadaqataka. Ya. Bahwasanya Allah sudah menerima sedekahmu. Waktu diparani disanjangi ngoten, nggih kawula niki nggih ngaku, ngapunten Nabi. Kula dereng sedekah, kula mek angen-angen tok. Ceritane kalau wingi mantun liwat apa? Lewat gundukan kerikil, kula angen-angen iki lek dadi panganan, wekku. Terus tidak hanya sekedar jadi makanan, tapi wekku dados panganan tok, lek senes wekku kan mboten sah untuk diberikan, bukan haknya. Ya, iki dadi panganan wekku, takekno nang wong-wong sing kelaparan di desaku. Ya. Maka kata Nabi tersebut sesuai dengan apa yang diwahyukan oleh Allah. Allah sudah menerima niatmu, sudah menerima sedekahmu, walaupun engkau hanya berniat, walaupun hanya sekedar angen-angen. Saking mriku terus hadis yang kita singgung di awal tadi, hadis sahih riwayat Imam Bukhari Muslim itu mengatakan angen-angen tok ganjarannya satu, tapi satu yang sempurna, hasanatan kamilatan. Tapi kalau hama angen-angen nggak ada niat mantun niku fa'amilaha purun dilakoni niki ganjarane bisa tikel-tikel berlipat ganda, minimal 10 kali lipat ya. Dalam bahasa Al-Qur'an man jaa bihasanatin falahu bi asyri amsaliyah. Ya, barang siapa yang melakukan satu kebaikan saja kata Allah, maka dilipat gandakan baginya 10 kali lipat. Dan banyak keterangan hadis yang berhubungan dengan niku. Ganjaran-ganjaran kuwata wonten sing 10 kali lipat, ada yang 15 kali lipat, ada yang 20, 30, wonten sing secara rinci, wonten sing diparingi pirsa dengan bilangan tak terhitung. Kalau bahasa hadis tadi ilaat afin kasiroh, tikel-tikel kasirotin kang akeh. Contoh, wonten salah setunggalipun hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ad-Daruqutni bahwasanya Rasulullah Muhammad SAW bersabda, man qala salasa ayatin min suratir rum wa akhir sofat dubura kulli sholatin. Barang siapa yang membaca 3 ayat dari surat Rum dan 3 ayat terakhir dari surat As-Saffat setiap selesai sholat 5 waktu, maka Allah akan memberikan pahala kepadanya sebanyak tetesan air hujan, sebanyak daun di pepohonan, sebanyak pasir yang ada di muka bumi. Pertanyaan ini pinten, Mbak? Kalau kayak ngitung, waduh, lek tetesan air hujan ngoten mboten saged diprediksi, Gus. Nggih pun sing ketok moto mawon pun godhong ten wit ngajeng niku lho pinten katae. Sing ketinggal niki. Nggih. Salah niku keterangan hadisnya mboten namung wit siji mboten ya. Sebanyak apa? Adada waroki syajar. Adada
sebanyak bilangan warokis syajar, daun pepohonan. Mboten diterangaken pepohonane pohon setunggal napa pohon sak donya mboten diterangaken. Tapi lek ningali saking redaksi kalimat sebelumnya dan sesudahnya menunjukkan pohon sak donya. Nggih. Wong wingkinge wonten sebanyak pasir yang ada di muka bumi. Nggih. Wa idza mata kata Rasulullah, dan jika orang tersebut mati maka dilipat gandakan pahala tersebut 10 kali lipat ya, untuk menemani jenazah menuju kuburnya. Jenengan mau sepisan ganjarane sak monten. Mangke mantun salat zuhur mau semali ditambah sak monten malih. Mantun salat asar sak monten malih. Mantun salat asar mati. Nggih. Berarti 3 kali sak monten dipingno 10. Damel ngrencangi. Kuat Pak. Saking lomane Gusti Allah. Ya, 3 surat As-Saffat niku ayat 17, insyaallah 17 sampai 19. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa asyiyan wa hina tudhirun yuhrijul hayya minal mayyiti wa yuhrijul mayyita minal hayyi wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadzalika tukhrajun. 3 ayat ditambah 3 ayat terakhir surat As-Saffat, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Jenengan sampun apal sing niku, sing As-Saffat. Berarti sakniki kantun nambahi ingkang surat Rum. Ya, tinggal nambahi yang surat Rum. Dereng apal ditulis diwaos. Pendinten mantun salat maos niku insyaallah seminggu ngoten pun mboten beto malih caratanipun apal. Wong pendinten diwaos kok. Nggih. Niku ganjarane sak moten kathah, Pak. Nggih. Kantun dikembalikan kepada diri kita masing-masing. Purun apa mboten nek ngoten tok. Nggih. Nah, ini berhubungan dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah di hadis awal tadi. Sebagai umatnya Nabi Muhammad niki ditikel-tikel, dilipat gandakan pahala-pahalanya. Maka Rasulullah tidak hanya mengajarkan perkara-perkara yang wajib untuk kita lakukan, tapi juga perkara-perkara yang sunnah. Nah, kita semuanya dituntun, diajak untuk menghidupkan perkara yang sunnah. Tidak hanya sekedar melakukan sunnah. Kalau melakukan sunnah sekali seumur hidup sampun beres punan. Tapi kalau ihya usunan itu disebut dengan menghidupkan niku melakukan secara terus menerus, secara istiqomah, wa in qalla, walaupun sedikit. Ya. Kata Rasulullah ketika ditanya oleh sahabat Kanjeng Nabi, amal nopo sing paling sae? Kata Rasulullah, perkara yang istiqomah, perkara yang dikerjakan secara terus menerus, wa in qalla, masih titik. Nah ini dengan kita mempelajari apa sih yang sekiranya dicontohkan oleh Rasulullah, harapannya kita semuanya bisa menambah sangu. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, kata Allah. Golek sangu, tambah sangu, fa inna khairaz zadi at-taqwa, dan sebaik-baik sangu itu adalah takwa. Lah berhubungan dengan itu, apa yang kita kerjakan mulai kita bangun tidur pun sing cedek-cedek mawon. Mulai kita menuju masjid niki pun. Nggih. Hal-hal yang berhubungan dengan sunnah-sunnah. Ada satu kitab yang berjudul Ihya'us Sunan Al-Mahjurah. Menghidupkan sunnah-sunnah yang diabaikan oleh umat. Menghidupkan sunnah-sunnah yang dihiraukan, ya. Mboten direken, ditinggalkan oleh umat, ya. Karena berhubungan dengan apa yang disabdakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW, tuba lil huraba. Dalam satu hadis Kanjeng Nabi nanti dawuh, tuba, beruntung sekali, lil huraba, bagi orang-orang yang asing.
Ngapunten, lengkap hadisnya mboten ngoten. Diawali pada al-islamu ghoriban fayaudu ghoriban kama bada fatuba lil ghuraba. Lengkapnya ngoten. Islam ini pertama muncul terasa asing. Nggih. Terasa asing, berbeda dengan kebiasaan yang ada. Wa sayaudu kama bada. Ya, wa sayaudu ghoriban kama bada kata Rasulullah. Dan akan kembali terasa asing seperti halnya ketika pertama kali muncul. Maka kata Rasulullah, fatuba, beruntung sekali lil ghuraba, bagi orang-orang yang terasing, bagi orang-orang yang berbeda, bagi orang-orang yang aneh. Ghorib itu maknanya kan macam-macam. Cuma nyun sewu, kadang-kadang ada di antara umat kita niki hadis niki diketok lil ghuraba titik. Kadang sing ngajenge nggih mboten diwaos langsung moro-moro tuba lil ghuraba, tuba beruntung sekali lil ghuraba bagi orang-orang yang aneh. Mulane nglakoni aneh-aneh ndamel dalil niki. Nggih. Iki belik niki. Padahal ngajenge ngoten-ngoten terus wengkenge ditanglepi kali sahabat. Sinten niku Kanjeng Nabi ghuraba niku, tiang sing terasing, tiang aneh niku sinten? Kata Rasulullah, mereka adalah man ahyas mereka orang-orang yang ahya, yang menghidupkan ma amatan nasu min sunani, yaitu mereka orang-orang yang menghidupkan apa-apa yang dimatikan, menghidupkan perkara-perkara yang dimatikan oleh umatku min sunani, dari sunnah-sunnahku. Maksudnya ma'amatan nas itu mungkin ditinggalkan, mungkin buatan pati direken. Nah tiang-tiang ini purun nyekeli, purun nyekeli, purun ngurip-nguripi. Nah sebenarnya itu pun sing-singnya celak-celakan mawon. Mulai kita masuk masjid, satring kaki kanan. Ini kok sandal sedaya nih kok. Nyepot sandal kiri dulu. Nyepot sandal kiri. Saking sunnahnya nyepot sandal kiri, terus kanan. Ya. Kalau memang kita masuk dari melepas sandal ke tempat yang suci masih ada jarak. Terus mantun nyepot sandal sing kiri, terus sandalnya didoi, baru nyepot sing kanan, terus munggah. Lek dirinci malih lho nggih. Lek dirinci malih ngoten. Ya. Jadi menggabungkan antara dua sunnah. Sunnah melepas dan sunnah masuk ke tempat yang suci, tempat yang dimuliakan oleh Allah, tempat yang paling disukai oleh Allah. Ya, ahabbul biladi 'alallahi masajiduha, tempat yang paling dicintai oleh Allah niku masjid. Lah dua sunnah ini kita gabung, kalau dirinci ngoten. Lepas sandal kaki kiri, terus sandal yang kiri itu diidoi, diicak, lepas yang kanan munggah masjid. Kersane mboten lepas langsung ngoten lho nggih. Lek ngelepas sandal kiri langsung munggah, berarti satu sunnah yang terpakai. Sunnah ngelepas itu, sunnah masuknya tidak terpakai. Niki ketinggalan sepele niki. Tapi kalau tidak dibiasakan ya tidak bisa. Ya, kalau tidak dibiasakan tidak bisa. Masalah ngelepas, masalah make, pakai yang baik-baik, memakai yang baik, pakai pakaian, pakai sandal, pakai celana, pakai nopo yang memang ada anggota tubuh kanan kiri, itu sunnahnya kanan dulu kemudian kiri. Ketika ngelepas kiri dulu baru kanan, jangan pakai baju kau tengen dhisik baru kiwa. Pakai celana, pakai sandal, sarung boten, sarung langsung setunggal ya ten sarung. Jadi kalau ngelepas masalah kanan kiri, termasuk ketika wudhu, kepun batal pada wudhu, apa? Ngewengkis kelambi kiri riyen, Pak. Karena disamakan dengan melepas, mengkis kiri dhisik.
Mboten wudu, mengembalikan kanan dulu. Ini ketinggalan sepele, tapi lek mboten sadar Gus. Nggih pun wis ngoten niku wau. Ketika zamannya ada salah seorang gurunya Habib Umar bin Hafid ya. Habib Agil kula supi margain napa supi. Itu sowan sampun sepuh, sakit-sakit beliau, sudah sakit beliau. Sepuh memang kondisinya sepuh. Ketika datang waktu sholat terus napa nggih kajenge wudu ngoten dituntun kali Habib. Ngoten niku maksudnya Habib Umar ingin bantu benakaken karena beliau sampun sepuh sampun napa ngarani nggih ndredeg ngoten nggih. Nah niki ngapunten lengan bajunya ditarik dibantulah sama Habib Umar. Nah, waktu ndak narik sebelah kanan di lajeng sama beliau sama Habib Agil niki di napa di sendal napa lek ngarani nggih di sendal ngoten nggih. Kalau niki bagian dilingkis ditarik terus didol oleh Habib Umar. Habib supaya ngaos lali yang ngaji deh. Sampai kondisi sepuh pun redek ngoten lho Pak. Saking nemene jaga sunah. Nah itu kajenge dilingkis sebelah kanan dikatenaken. Lali ngajine. Oh nggih Habib ngapunten. Lagi yo kayak dicarakan. Sepele masalah ngeten tok lho niki. Nggih. Terus niku wau kita melepas sandal kiri dulu. Terus carane ngoten diitek. Nanti niku lepas yang kanan naik. Masuk. Sampai ke posisi masjid sama. Dobeli masuk kanan dulu. Nanti itu sunnahnya ketika kita masuk ke dalam masjid antara lain uluk salam. Uluk salam niku sunnah. Masuk masjid, assalamualaikum, sunnah. Begitu juga masuk ke tempat-tempat yang baik. Ya, sebenarnya masuk ke semua tempat sebenarnya. Ya, secara umum masuk ke semua tempat kita sunnah. Memasuki tempat yang baru kita sunnah untuk uluk salam. Khususnya tempat-tempat yang memang itu tempat yang baik, masjid atau mungkin pundi majelis taklim, sunnah uluk salam. Walaupun mungkin uluk salamnya mboten buat assalamualaikum mboten wis sampun. Nggih ningali kondisi lah. Mungkin jenengan tadi masuknya ke masjid ketika orang-orang sedang melakukan sholat tahiyatul masjid atau orang-orang sedang sholat qobliyah subuh. Oh, sholat kabeh wong Yesus. Kok mlebu kalem assalamualaikum. Nggih sing cedhek sing saged mireng biar jawab, yang enggak sudah. Kemudian sunnah untuk melakukan sholat tahiyatul masjid 2 rakaat tahiyatul masjid. Dan ini tahiyatul masjid itu bisa tandarij. Tandarij niku tergabung. Seumpama nggih. Biasanya Mas jenengan niku wonten anu mboten? Niku. Nggih. Jam sing biasanya wonten keterangannya apa? Iqomah kurang nggih ngoten ya. Ah nggih. Panjenengan mlebet ngen ngira-ngira, lho delok engkas komat iki. Maya 2 menit komat. Kan bayangaken kula waktu 2 menit cukup gak kira-kira aku sholat 4 rakaat? Itu gak cukup ini. Saya punya sholat sunnah tahiyatul masjid. Saya punya sholat sunnah qobliyah subuh. Salah aku sik tas iki mau wudu dhisik, sholat sunnah wudu 3 aku. Saya punya sunnah, punya peluang melakukan sholat sunnah 3, sholat sunnah 6 rakaat. Dilihat waktunya mepet, diambil yang paling pokok. Niatnya yang paling pokok. Oke. Di antara 3 niki, tahiyatul masjid, sholat sunnah wudu dengan sholat qobliyah subuh. Oke. Niki yang paling utama, ganjarannya yang paling kathah qobliyah subuh. Maka jangan cukup usolli sunnah qobliyatul fajri, usolli sunnah qobliyatus subuh rakaatain lillahi ta'ala. Allahu akbar. Menurut Imam Romli 2 sunnah yang lain masuk. Niatnya setunggal, ganjarannya 3. Menurut Imam Ibnu Hajar bisa mlebu lek diniati. Kita mendhet sing aman diniati mawon. Nih.
Napa bedane Gus? Imam Romli niku imam madhab Syafi'i yang diikuti oleh orang-orang Indonesia. Imam Ibnu Hajar niku imam madhab Syafi'i yang diikuti oleh orang-orang Hadramut, orang Yaman. Gampangane kalau ada perbedaan di antara dua ini kita boleh sing pundi mawon pareng, milih sing pundi mawon pareng. Benten lek bahasan mangke ten madhab fikih, madhab Syafi'i ada perbedaan antara Imam Nawawi dengan Imam Rafi'i. Biasanya yang dimenangkan Imam Nawawi. Tapi kalau Imam Romli, kalau Imam Ibnu Hajar, sami. Kelasnya sami, bahasanya ngoten. Nah, kita ngambil jalan tengah, dia ngoten. Aku aslinya pingin tahiyatul masjid, aslinya pingin sunnatal wudu. Cuma karena gak nutut, wis melok niat itu aja aku. Niat usolli sunnah qobliyata subuh, ya wis anggap sak tahiyatul masjidnya sak wudu. Rok ataimi, ngoten niku pareng Pak. Menggabung sunnah itu diperbolehkan dalam kondisi tertentu, dan sunnah-sunnah tertentu. Seperti mangke jenengan setelah ngaos niki sebelum keluar dari masjid salat sunnah. Salat sunnah 2 rakaat atau 4 rakaat. Yang kata Rasulullah, sapa wonge salat subuh jamaah, kemudian iktikaf, kemudian duduk, bahasa hadisnya bukan iktikaf, kemudian duduk fi musallahu, di tempat sholatnya. Fi musallahu itu bisa dikatakan di tempat sholat di sajadah ini wau, atau di tempat sholat niki wau sak meter. Pindah tempat tapi sik sak nggen. Ya. Tidak membicarakan urusan dunia. Dalam riwayat lain yadkurunallaha, zikir kepada Allah. Zikir bisa punya pengertian wiritan, ngaji termasuk zikir ya. Kemudian sholat 2 atau 4 rakaat kata Kanjeng Nabi, maka baginya pahala haji dan umroh tamah sempurna. Jadi kalau memang boten sing muwepet nepen jenengan mantun ngaos pokok anu Gus niki ditimbali kali gubernur tentang budal sak niki ya mau boten mawon nggih. Jangan ditinggalkan sholat sunnah 2 atau 3 rakaat atau 4 rakaat. Ya minimal 2 rakaat. Lumayan, Pak. Boten budal kaji pun angsal ganjarane kaji. Salah gajine pun sempurna. Nggih. Nggak sama tanglet niku mabrur napa boten? Nggih dhuwure mabrur wong sempurna kok Kanjeng Nabi dawuh. Nggih. Tapi nggih boten terus salaman mbek koncoe mari ngono. Ya apa cak? Lho, ngawut ae kamari gua kaji cacang. Kaji ya kaji. Lho ganjarane tok jenenge. Ganjarane tok kan nggih. Nah iki itu juga bisa tandarij, bisa menggabungkan jenengan usolli sunnatad duha wal isyraq wal hajah wal istikharah rakaataini. Salat papat tapi rakaataini. Iki ganjarane sekawan. Ganjarane 4 salat 8 rakaat. Ya, itu yang bisa digabung. Kalau yang lain enggak bisa. Apa iki untuk salat fardu mboten saged digabung. Mboten pareng mantun niku engko dhuwur aku sholli fardhu dhuhri wal asri wal isya'i arba'ah rakaatin mboten saged digabung. Dhewe lha niku nggih. Atau benjing pas napa? Pas mantu mboten pas posowan pas tarawih 20 rakaat dengan usolli sunnatat tarawih rakaataini biniyati isrina rakaatin. Salat 2 rakaat dengan niat 20 rakaat mboten saged nggih tetep ke 2 rakaat sampai 20 pun. Niku bahasane ngoten. Kita masuk kalau memang tidak memungkinkan untuk salat memisah salat tahiyatul masjid dengan salat yang lain gini kuau diambil yang paling pokok karena memang kalau saking sisi fadilah salat sunnah qobliyata subuh niku cara urutan fadilah nomor setunggal Pak. Sedangkan salat sunnah wudu dan salat sunnah tahiyatul masjid niku menempati urutan nomor 10. Nek saking sisi fadilah, nggih saking sisi fadilah. Terus ngoten niku wau. Kalau memang terpaksa ndak bisa napa? Salat karena kondisi sampun mepet nggih. Ana nyon sewu. Sunnah
tahiyatul masjid ini termasuk sunnah yang sebenarnya ditekankan atau sudah ditekankan niku wau jangan sampai ditinggal kalau masuk masjid ya. Kecuali dalam 3 kondisi. Nomor 1, qomat sudah dekat. Kan bayangkan aku lek mlebu, seumpama kita contohnya bukan sing subuh pun. Nih, seumpami contone napa asar, napa maghrib, napa isya. Kan mlebet pun kasih qomat. Nih. Maka tidak ada dorongan untuk melakukan tahiyatul masjid niku wau. Oh gak wis ngenteni ngadeg, ngenteni dilungkas qomat. Iqomah kurang 32 detik kan aduh wis gak nutut iki. Gak wis anteni ae. Ya. Diganti dengan baqiyatus sholihah. Baqiyatus sholihah niku mengucapkan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya, kalau kita punya punya wudu 3 kali atau bisa juga 4 kali ditambahkan wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim sebagai ijole tahiyatul masjid niku wau. 1 kalau memang tidak nutut. Yang kedua bagi khotib Jumat. Bagi khotib Jumat walaupun nutut masuk nutut untuk tahiyatul masjid kemudian naik. Naik ke mimbar. Cukup dikira-kira oh nutut kok. Seumpami biasanya kajenge munggah niku sadurunge napa? Pas mantun adzan pengumuman dia niki, pas pengumuman. Ini kali kebiasaan di masjid niku lho. Pengumuman biasanya normal itu di Indonesia ini kan pengumuman niku seakan-akan saged dititeni ngoten nah. Nggih. Dene pengumuman saking masjid-masjid lain, ada ya ucur acara undangan Maulid Nabi, masjid ini mengundang kepada jamaah yang manten niku pengumuman apa ya? Kas masjid mendapatkan terus biasanya terakhir niku pengumuman yang bertindak sebagai imam dan khotib lah niku dari salah wengking piyambak yang mlebet pas niku atau mungkin pas kas masjid biasanya mereka kas masjid terus gak nutut iki atau mungkin cukup gak cepet-cepetan tahiyatul masjid cepet khotib masuk mboten usah tahiyatul masjid nggih atau seakan-akan gugur nggih. Lalu yang ketiga tidak ada penekanan untuk melakukan tahiyatul masjid dalam kondisi ketika yang mlebet Masjidil Haram kajenge tawaf. Ketika kajenge tawaf ya langsung pun mlebet tawaf, boten mlebet tahiyatul masjid. Karena masjid secara umum tahiyat niku maknanya menghormati. Tahiyatul masjidi penghormatan kepada masjid. Ngoten lho maknane salat tahiyatul masjid niku. Menghormati masjid secara umum dengan sholat, tapi menghormati Masjidil Haram dengan tawaf, bukan dengan sholat. Pun 3 bahasan niku. Dan kalau memang tidak bisa, gini kue cara nih diganti dengan bacaan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bahkan nyun sewu Pak, zikir niku wau wonten anu piyambak lho. Wonten nilai ini yang kita singgung ten ngajeng niku tikel niku kelipatan ya. Wonten salah setunggal hadis Kanjeng Nabi dawuh man qala subhanallah falahu asyru hasanatin. Sapa wonge sing ngucapno subhanallah baginya ganjaran 10. Wa man qala la ilaha illallah falahu isyruna hasanatan. La ilaha illallah sepisan ganjarane 20. Wa man qala alhamdulillah falahu salasuna hasanatan. Alhamdulillah niku ganjarane 30, Pak. Nggih saking mriki wonten para ulama niki berbeda pendapat ketika ditanya mana yang lebih utama, alhamdulillah atau la ilaha illallah. Afdhalul dzikri niku tahlil napa hamdalah. Kelompok pertama mengatakan hamdalah. Lho ya iso, lha iki dasare. Nggih. Lek la ilaha illallah iku 20 ganjarane, lek alhamdulillah iku 30. Dindi 30 luwih akeh timbange 20. Maka mengatakan alhamdulillah lebih utama, lebih afdol.
Kelompok kedua mengatakan ndak, tahlil sing luwih utama. Kok iso? Dasari Kanjeng Nabi dawuh miftahul jannah la ilaha illallah. Kuncine surga iku la ilaha illallah. Dalam hadis lain afdalu ma qultu ana wa nabiyyun min qabli la ilaha illallah, kata Rasulullah. Sebaik-baik, yang paling utama dari yang aku ucapkan dan apa yang diucapkan nabi-nabi sebelumku adalah la ilaha illallah. Saking beriku, oh berarti la ilaha illallah lebih unggul. Niki kelompok kedua. Kelompok ketiga mendet tengah-tengah. Nggih, mendet tengah-tengah. Endi sing luwih utama? Hamdalah apa la ilaha illallah? Padha utamae. Lho gak, aku takok sing luwih utama, tergantung sing maca. Nggih, tergantung yang baca, tergantung bagaimana kondisi ketika kita membaca. Wonten tiyang wiritan la ilaha illallah, la ilaha. Kali dia menancapkan dzikir itu dalam pikiran dan hatinya, la ilaha, kano pangeran sing patut disembah, kano perkara sing kudu disandari, kano perkara sing luwih penting illallah, kecuali Gusti Allah. Sing paling hebat, paling illallah, Gusti Allah. Zikir nafi isbat, nafi meniadakan yang lain, isbat menetapkan hanya Allah. Itu disebut zikir tahlil niku disebut dengan zikir nafi isbat. Kali wiritan ngoten. Kali tiyang sing niki maca tahlil sepisan, sing niki tahlil ping 1000 tadi ambek seumpami lho nggih. Ambek senggol-senggolan tuh. Senggol-senggolan ambek kulon seumpami. Nggih menang sing sepisan tapi niku wau. Tergantung. Ini kata contoh nih, pernah diceritakan salah seorang alumninya Syekhona Khalil Bangkalan, niki sawanten Mbah Khalil. Yai, kula badhe ngundang panjenengan di acara 40 harinya bapak saya. Diaturi untuk mimpin tahlil. Ya Khalil ten Bangkalan, santri ini gitu yang Jawa Timur, Surabaya, nopo Sidoarjo, nopo pun dicerita niki. Pokok nyebrang pulau. Zaman waktu niku dereng wonten Suramadu, ya, zaman Mbah Khalil. Kali beto sapi, Pak. Alumni ini membawa satu sapi, nyun, ya kirangan damel hadiah. Niki kalau betakaken sapi hadiah, menawi yai saged hadir mangke. Tanggal piro li? Tanggal sak menten dinten niki ya. Insyaallah ya, insyaallah. Nggih yai. Niku sapi nih kalau salah penmingking. Iya sebagian buri wis. Sapi setunggal. Waktu hari H, tiang-tiang sing tahlil 40 hari kuwatah sing rawuh. Karena mendengar kabar yang bakal memimpin tahlil Mbah Yai Khalil. Ini paling coro kiai paling top di zaman waktu niku Mbah Yai Khalil. Mbah Hasyim Asy'ari murid Mbah Yai Khalil. Oh, Mbah Yai Khalil badhe rawuh. Kuwatah Pak sing dawuh. Maksud tiang-tiang sing tuan rumah, engko kata kei mangan, kata kei berkat, dudu urusanku ya, gak ngundang membuat nopo sing penting sak majelis Mbah Yai Khalil pokoknya. Dintosi dangu, mboten rawuh-rawuh. Sampai sing lumpuk kuwata. Intinya telat. Yai Khalil itu telat, rawuh telat. Begitu melebet tiang-tiang lego, nggih mboten kecewa, mboten masuk telat, mboten lego karena hadir. Alhamdulillah akhirnya rawuh. Lenggah terus, ayo wis dimulai wis. Wis kowe wong ngenteni. Nggih Yai pun mulai zaman wong. Ya wis dimulai. Ayo wis roti Fatihah. Wacan Fatihah sapa sing ditahlili Yai? Jenengan Yai. Lho awakmu ae, aku gak ero sapa ae. 40 hari bapak kula namine niki lho. Lah ya kan ono mbah-mbahmu pisan sapa? Awakmu sing eling sing oh nggih Yai. Diperintahkan kali ya oleh mau wis Al-Fatihah. Damel bapak kula, damel mbah kula, damel niki lho. Al-Fatihah. Terus manten niku napa cara sakniki ngoten mik diparingaken Yai Khalil napa? Manten Fatihah diserahkan ke Yai Khalil. Yai Khalil langsung afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Ping 3. La ilaha matur la ilaha illallah ping 3 langsung Al-Fatihah. Fatihah, Pak. Wae kan dungo lagi ngopo langsung. Wis tok, mangan ditokno ya. Tokno. Lha ngoten tok. Acara tahlilan ngoten tok. Nggih. Tiang-tiang lho ya empo gak ero sing santrine pun empo wis pokok Yai Khalil ngono wisan. Sematun dal.
Pikirnya ya Allah iki ket saken ngomong ket mau ngenteni. Kan tabu to sih. Tahlil ping 3 Fatihah ayo cari. Manten niku wis mulai aku yo. Wis bengi iki. Nggih Yai. Angsil. Dapat berapa hari santri niki alumni sowan mriku malih. Nggih. Sowan terus ono apa maneh? Mboten Yai namung badhe sowan barang. Ora sing simpen di atimu ya rene. Sing simpen di ati. Mboten Yai, saestu mboten kula sami nawatok nata jenengan. Niki cuma tiang-tiang niku lho. Tiang-tiang sempat tanglet. Lho, ya apa sih? Mosok ya hol mimpin tahlil mek maca ping 3 Fatihah terus muli. Tiang-tiang apa kepingin lebih lama. Nggih. Pingin kali jenengan niku langkung dangu, dilutuk muli. Nggih. Apa gak terima kon? Gak terima. Mboten Yai, saestu sanes kula Yai, tiang-tiang Yai. Tiang-tiang awakmu, tiang-tiang Yai. Ngantos ada bahasane tanggane. Gak terima, mek ngono tok ambek sapi siji jarene. Mboten Yai, saestu Yai, kula terami Yai. Yai Holil Semerap. Nggih, santri lintune. Le, jogono sapine arek iki. Mboten Yai, jogono. Pendet. Jogono timbangan. Nggih. Timbangan niku sapine. Si urip, sapine si urip, baru tak belayan. Salatan timbangan apa sih? Timbangan beras napa-napa sing dianu kain niku lho. Terus mendet kertas. La ilaha illallah. Timbangan ditimbang. Jombat, Pak. Abotan kertas yang dibacakan tahlil sekali oleh Mbak Yai Holil niku wau. Kali sapi ini abotan kertas niku wau. Karo Mbak Yai Holil. Sepisan lho iku. Diterusno, ya apa diterusno iki. Mboten Yai, saestu kula iki sapi. Iki diterusno tambah sapi loro maneh. Sing Yai, kula sampaikan tiang-tiang Yai. Nggih Yai, kula sampaikan. Ya wis mari. Wis, kan apa-apa di hatimu? Mboten Yai, sampun Yai. Wis mulai wis. Langsung, Pak. Ya apa ya Holil? Jombat carane, jombat sepisan jombat. Iku sik tahlil tok, gurung ora Fatihah lho bonuse iku. Nggih. Niki sing kelompok ketiga. Ningali saking ya apa lesane. Nggih. Masuk mungkin kita ndak perlu, wah iku jelas Yai Holil. Mboten Pak, niki lho Bang. Banyak dengan hati. Kan kata ya. Bahasa zikir dulu pernah kita singgung, zikir kan wonten tingkatan. Wonten zikir ma'al ghaflah. Zikir niku artine muni, ghaflah niku lali. Zikir itu maknanya ingat, ghaflah niku lupa. Lesane muni tapi pikiran atine lali. Niku disebut zikir ma'al ghaflah. Nggih. Dia mengucapkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah maha besar, maha agung, maha. Tapi ten pikirane sik eling liyane. Lho jarine Allah maha besar. Lah kok sik ono sing mengalihkan. Kita salat nih lho. Allahu Akbar. Eling. Duh. Mau kontake sik mancep mau. Berarti sing akbar berarti sepeda motor ya Allah. Kurang tak pateni ya apa gosong jangan niku. Iki sepele niki. Iki masuk kula barang nggih ngoten nggih ansik hofla ngoten niku. Oke. Iki ngoten. Atau alhamdulillah. Ceramah, ngaji. Ngedados ketua panitia acara ten kampung 17 Agustus. Selanjutnya sambutan dari ketua panitia lomba 17 Agustus. Assalamualaikum. Alhamdulillah segala puji milik Allah. Ya, yang telah memberikan kita gini sehingga acara ini bisa terlaksana dengan lancar dengan mantun acara ketua panitia itu mboten kefoto. Ngamuk-ngamuk gak kena arek-arek ketua panitia gak difoto. Lek kula dadi anggota panitia, nah sanjenge jenengan alhamdulillah. Alhamdulillah sing pantes dilem Gusti Allah. Jenengan gak dilem ojo protes. Alhamdulillah kok. Alhamdulillah. Pengin ngawak ketua panitia rek. Mari gak diberkati bare arek lho jare alhamdulillah. Alhamdulillah nggih pun selesai. Niki sik zikir ma'al ghaflah. Tapi para ulama
tasawuf, para ulama torekot ngatakan ojo nyerah, masya sik hoflah getno ae. Isone sik ngono sikan. Lesane tetep wiritan. Mangke dangu-dangu saged munggah. Levelnya bisa naik menjadi zikir ma'al yaqdoh, zikir ma'al yaqdoh. Mangke sik wonten zikir ma'al hoflah, zikir ma'al yaqdoh, zikir ma'al khudur, zikir ma'al ghaibah. Niku atas Yai Khalil zikir ma'al ghaibah. Kano seliyane kano liyane kano. Gusti Allah tok sing ngono. Makane bobote kados ngoten niku wau. Nggih. Lah niki napa berhubungan dengan kok menggoke ten mriku kula no. Gara-gara napa wau? Oh nggih sing bagiatus sholihah niku nggih. Walaupun buatan tahiyatul masjid ndak nutut waktune ndak kan namung subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Lho nek kok temenanan iki gawe ijol aku gak iso tahiyatul masjid nggih wageng Pak ganjarane. Dan banyak zikir-zikir atau sunnah-sunnah yang lain yang bisa kita terapkan dalam kehidupan kita masing-masing. Jenengan wangsul saking mriki kali melampah seumpami. Ya, kali melampah terus alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Akhirnya kenapa? Wonten termasuk fadilah hamdalah niku ngilangno sumpek. Melampah kasih ningali napa kate waduh nyopre kurang sarapan kurang niku kok ilang kabeh kan alhamdulillah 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 iki la ilaha illallah la ilaha illallah kayak nguatno iman nih alhamdulillah apa la ilaha illallah la ilaha yang melampah astagfirullah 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 saking mriki teng griya pun pingin tenan pun kuwat Pak dipil tikal diping mboten krasa nggih krasa lan iki monggo lah kita sami-sami memanfaatkan waktu yang tersisa dalam kehidupan kita semuanya untuk melakukan amal-amal kebaikan-kebaikan. Sampun menawi wonten sing badhe ditangletaken monggo. Saderenge kita tutup. Alhamdulillah. Monggo. Nggih, ya langsung mawon salat subuh tumut. Kan. Mboten napa? Dikodhoki bareng. Nggih. Kodok salat sunnah itu ada. Ya, kodok salat sunnah itu ada. Sunnah mengkodok salat sunnah yang memiliki waktu tertentu. Kaidahe ngoten. Ada salat sunnah itu kan dibagi 3. Sholat yang berhubungan dengan waktu, sholat yang berhubungan dengan sebab, sholat yang tidak berhubungan dengan keduanya. Oke. Yang berhubungan dengan waktu seperti sholat duha, sholat tahajud, sholat qobliyah, ba'diyah, ini berhubungan dengan waktu. Ada yang berhubungan dengan sebab seperti tahiyatul masjid, sholat sunnah wudu, sholat taubat, sholat hajat, sholat istikharah, ini berhubungan dengan sebab. Ada yang tidak berhubungan dengan keduanya, sholat sunnah mutlak. Nah khusus untuk sholat yang punya waktu tertentu, niki boleh dikodok. Qobliyah kan punya waktu tertentu, karena jangan tidak nutut waktunya. Engko wis mari sholat subuh, aku tak sholat. Lu kan gak oleh. Pareng lek sing bab kodok niki pareng. Cuma biar ndak jadi fitnah, kersane mboten fitnah, jangan sholati mantu niki. Sholat duha karo sholat kodok qobliyah pareng. Pokok nopo mawon sholat sing gak ada waktu tertentu boleh dikodok. Jangan nganggur-nganggur pingin sholat opo yo? Tahiyatul masjid aku mlebune wis kait mau. Kate sholat sunnah wuduku wis garing. Nopo seumpami? Kate sholat hajat gak butuh apa-apa aku PE lho kate sholat istikharah apa sing tak bingung no gak bingung apa-apa gak milih apa-apa kate sholat tobat ndak gak duwe dosa aku iki seumpami sholat apa ya kepingin sholat tapi bingung golek alasan nopo oh iya aku iku pas dino apa sholat tarawih iku mek 16 rakaat kurang rong salaman aku mulih sike wis usolli sunnatat tarawih kodoan pareng tarawih kan waktu tertentu
Wonten mantun isya dan di bulan Ramadan. Bolehkah mengkodok sholat tarawih sekarang? Boleh. Boleh. Kali jamaah. Di siang hari. Pokok boten usaha sing jamaah terus makmume napa? Al khalifatul ula Sayyidina Abu Bakar. Digrebek jenengan ini. Bareng-bareng Bu. Jenengan salat monggo, boten langsung tergabung tempiku monggo. Ngoten. Nggih. Wonten sanesipun? Nggih. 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 Bareng. Pokoknya yang berhubungan dengan waktu tertentu boleh dikodok. Bahasanya boleh dikodok. Jenengan punya kebiasaan apa? Setiap ba'da maghrib membaca rotib, misalnya rotibul haddad. Karena waktu, karena kondisi, ada tamu, ada nopo. Wis tak mau coba marisa, bareng mawon. Bareng, mboten mboten. Wah, gak wis. Entek waktune iki, meneh berarti mboten. Bareng mawon, bareng, bebas kok. Nggih. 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 Satu tidak melihat mana yang lebih dibawa contohnya ya ada suatu nanti satu nanti kopiah kalau nanti mau belajar kan apa yang dilakukan ngeten Imam Romli walaupun tidak diniati karena kebiasaannya sudah seperti itu otomatis tergabung. Kalau Imam Ibnu Hajar bisa mendapatkan 3 pahala sholat itu kalau diniati. Jadi niatnya sholat apa? Sholat qobliyah subuhnya karena waktunya mepet. Usolli sunnah qobliyata subuh wa sunnatal wudu wa tahiyatal masjid rok ini baru pahalanya 3. Kalau Imam Romli mboten wis pokok waktunya gak mepet aku kebiasaane tahiyatul masjid, sunah wudu, rong rakaat tok sudah cukup sudah. Masuk semua otomatis, bahasanya ngoten otomatis. Dan itu enggak masalah kok, enggak masalah. Kita kalau perbedaan pendapat antara Imam Romli sama Imam Ibnu Hajar itu sebenarnya enggak terlalu nopo lek ngarani. Terlalu mencolok bahasanya. Dan pilihan boleh. Enggak termasuk talfik ya, enggak termasuk talfik dalam agama. Talfik dalam agama itu mencampur adukkan madhab. Karena kita nggak mencampur adukan madhab karena Imam Romli dan Imam Ibnu Hajar masih satu madhab sama-sama madhab Syafi'i. Beda bahasan kita dulu waktu bahas bab zakat, bahas bab kurban, talfik, mencampur adukan. Oleh zakat gawe duit kaya Imam Hanafi, tapi takerane kaya Imam Syafi'i lah niki sing mboten pareng. Nggih. Mungkin Imam Hanafi membolehkan. Tapi kalau memang terpaksa ikut Imam Hanafi, takarannya ikut Imam Hanafi. Kalau Imam Syafi'i 2,5 kilogram atau 2,7, Imam Hanafi mboten 4, 3,8. Ya, 3,8. Satu napa? Zakat fitrah nih loh. Zakat fitrahnya 4 mut 1 sok itu hitungannya bukan 2,7 tapi 3,8 madhab Hanafi. Jadi lihat yang terpaksa bahasanya terpaksa tetap pakai melihat kita ikut pendapat ngapunten kita sebelumnya ikut imam siapa. Dalam kondisi terpaksa boleh pindah madhab. Dalam hal ini pindah madhab Hanafi, zakat fitrah dengan uang ya pakai takarannya Imam Hanafi 3,8 dan Imam Hanafi tidak menerima zakat berupa beras berarti 3,8 nya zakatnya Imam Hanafi lembotan gandum mes kismis katakan sing gandum niku sak kilo nih si 40.000 Pak 3,8 dengan pengaken piyambak 1 swidak kurang lebih 1 swidak ewu sampun oleh zakat Imam Hanafi oleh zakat nggih duwe
Piro iku? 100.000 iki. 100.000 gawe aku bojoku mbek anakku susuke PN. Panitia, iki gak susuke PN, aku torok nambahi sampean iki. Mestine sampean wong siji 100 dak gak ya aku 100.000. Piro nambahine aku iki? Niki lho, niki talfik. Tapi kalau antara kita yang di Indonesia biasa ikut Imam Romli, terus oga aku di bab iki aku melok Imam Ibnu Hajar, mboten masalah. Ndak talfik namanya. Nggih. Mboten masalah sing jenengan niku. Diniati atau tidak diniati, ningali nggih ningali kondisi. Ndak masalah. Nggih. Wonten malih? Sampun? Dalem? Oh, ngapunten. Nggih pun. Nggih pun mugi-mugi saged difahami, saged diamalaken. Nggih. Oh, bahasan nggih pun gampil pun pertemuan yang akan datang akan kita lanjutkan. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring taufik hidayah, paring umur, ilmu, rezeki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah.